Vavarakoni mmati mwina mwake simundikumbukira ndanti ndikukumbutseni. Ine ndine ng'ono wawo wa akulu wawo wa chiyamwali wawo wa alongo wawo wa atsibweni wa azakhali wawo wa agogo wawo wa amphawo wa msuweni wawo wa amayi wawo wa ang'ono wa mkamwini wawo wa apongozi wawo wa mtengwa wa Saulosi. Komano sukulu ndembano pamarenge pamlanda ndimachokera kuchiphikira kuchigwa uko komwe kwa Balamu. Ndi adandisankhira pa bilila MCC, ntamaliza no pa bilila MCC ipo nde ndakalowa no Malawi Army ya ku Zambia. Kenako no paboma nkundimbira anonenonenoti aiwe kwabwera Afilisiti afuna kutilanda nyanja ubwere udzatithandize, ndene nkubwerera ano ku Malawi kuno. Nkudziona kuti Afilisiti wajaso achita mantha, ndiye kenako aboma sadadzanditengenso ntchito iyi, komano ndadzalowa ina ano yolondera pa warehouse ina yake. Warehouse mndikhulupirira muidziwa ankoni, warehouse ndi imene amavalira anthu dzovala, koma iwo ankasunga muchimanga ano. Nde ndinkalondera ndi mzanga wina ano, ndiye kuti andichotseno, ndiye zidakhala monena kuti tulusonkha moto kuti tiphike chakudya cha usiku. Ndiyeno ndidzangomva mdidi kuti di, kenako ine ndiye nkufunsa ano kufunsa kuti ah, kondani? Ndiye kenako ndadzangomva miyawu, ine basi tunkumati opusi kodi, basi nkupitiriza zophika ndi mzanga uja. Kenako ano ndamvanso mdidi uja ano patapita kanthawi ino umvekera kunja di, ine ndiye ndikufunsa ndikuti ah, kondani? Kenako no ndidamva ah, ndine pusi yemwe uja ano ndiupita. Ndiyeno angoni adandichotsa ntchito dele kuno apa pandikugeza zonenoneno kuti mwina mati ndikupempheni kuti mwina mutha kundipatsa kapilolosite kuti mwina nkabizimizi yoda mwina kanyezi abichi kapikesi basi iro nde zimene ndifuna kuti ntachita ano deleko nde bizimizi imene ndikuiona kuti mwina mutha kundithangata penepopo. Ndithu angoni ndikubwera akuti angoni.